Pamiarsa, tradisi malayangan ring Bali nénten wantah pinaka parikrama rekreasi, nanging pinaka tetamian budaya sané rauh saking kauripan krama agraris. Indik inucap kawedaran akademisi Gusti Ketut Widana sané ngwedarang indik dresta malayangan mapaiketan sareng sosio agraris religius kauripan krama Baliné. Manut Gusti Widana, duké nguni akéhan krama Bali ngandelang baga pertanian. Saking kauripan agraris inucap embas dresta malayangan. Layangan duké riin kakaryanin pinih sederhana, nganggén don sakadi don jati. Tios dados hiburan ritatkala ngantosang masan mupu, layangan taler kaanggén ngusir kedis ring cariké. Dané maosang tradisi malayangan mapaiketan sareng baga pertanian. Raris anutin saking teologi Hindu, tradisi puniki mapaiketan sareng prabawan Déwa Siwa, inggih punika Rare Angon sané kapracaya pinaka déwan layang-layang. Rare Angon taler mapaiketan sareng Déwi Sri pinaka Déwi Padi. Ritatkala sampun masan mupu, padiné sampun kuning, Rare Angon tedun dados pangangon bakta suling sinambi ngeberang layang-layang cihna rasa bagia sapisanan kasukertan antuk asil pertanian punika. Itu gambaran bagaimana umat Hindu dalam hal ini tidak aja dalam tanda petik bahasa Balinya kumuh, berkutat di lumpur sawah, tetapi juga ada sesi penghiburan diri, rekreatif, yaitu dengan melayangan. Sehingga dari segi identifikasi, layang itu ada tradisi, unsur tradisi, kebiasaan agraris, ada unsur religi. Karena dikaitkan dengan mitologi keberadaan Rare Angon sebagai manifestasi Dewa Siwa. Nah, ada juga unsur psikologisnya di situ. Karena setelah berkutat sekian hari, minggu, bulan di lumpur sawah, sampai kemudian padi siap dipanen, itu memerlukan hiburan, sehingga secara psikologis itu semacam kompensasi untuk melepas kepenatan petani Bali dalam hal ini, untuk bagaimana bisa melayangkan pandangan ke cakra luas. Biasanya kan kumuh, mata memandang lumpur, ya, dengan alat-alat pertanian. Sekarang dengan melayangan memandang luas, ternyata dunia ini tidak selebar daun kelor. Meluaskan pandangan, meluaskan pikiran, sehingga tercerahkan oleh pandangan ke birunya langit. Gusti Widana maosang, tradisi malayangan ring Bali taler madaging magis tur sakral. Indiké inucap kacihnayang antuk kawéntenan soroh layangan tradisional sakadi béhbéhan, janggan, wiadin pecukan, sané kakaryanin dahat ageng nglintangin upacara panyucian sadurung kakeberang. Antuk punika dresta malayangan nénten wantah dados hiburan nanging taler pinaka tradisi miwah religi. Hendra, Bali TV.